Bilirim. Moğol ordusunun önünde Tengri Dağı gibi duracaklar. Ögeday'ın ordusunu yenemeyecekler. Lakin canımızı çok yakacaklar. Ordumuz Konya'ya girene kadar bize zarar verecekler. Benden ne istersin Boyan? Gündoğdu'nun istediği altınları getirdin mi? Getirdim. Güzel. Sürüyü ve malları almaya gittiğinde altınları yanında götürmeyesin. Noyan anlaşmamız altınları... Ne diyorsan onu yap. Altınlar yolda. Erzurum'dan geliyor diyeceksin. Obada altınları beklerken senden yapmanı istediğim bir şey olacak. Gonca Gül Hatun, Gündoğdu Bey'im. kolay gelsin. Sağ olasın. Babanız ne kadar talihli bir adam. Her gün ayağı için ona taze ot toplarsınız. Onun gibi bir babam olduğu için asıl ben tarihliyimdir Gündoğdu Bey. Sizi alacak adam da en az babanız kadar talihli olacaktır. Dediğiniz gibi bir yiğit çıkar da içimizdeki güzelliği de görürse o vakit bize boyunu boylayıp soyunu soylamak düşer Gündoğdu Bey. O vakit gönlümdekini sana söylemenin vakti gelmiştir. Gönlünüz dile gelsin. Gonca Gül Hatun, ben seninle ve inşallah evlatlarımla bir ömür geçirmek isterim. Gönlün ne güzel der Gündoğdu Bey. Beyim. Daha yaraların iyileşmedi. Bu halde nereye gidersin böyle? Ertuğrul Toy'da boş durmayacaktır. Eğer bu halde gidersen Ertuğrul'un işini daha da kolaylaştıracaksın. Toy Alp başlığını Ertuğrul'dan eli çoluk olduğu için almıştı. Sen de şu an aynı durumdasın. Eğer Toy'a katılırsan Ertuğrul bunu kullanacaktır. Her ne olursa olsun Toy'a katılacağım Gökçe. Ertuğrul babam dahil bütün Toy'u ikna edip istediklerini yapacağını sanırsa yanılırım. Yalnız olmadığımı görecek.